Masosha kuhle. Lo uthethayo nguphatheka Majambe, ndinguMarhadebe umthumkhulu Ndlebentle zombini uJongani. Nam ndiwabonile amandla enkolo yabo kwantu. Apha ku-December ndiye ndakhanyisela imikhonto, khona imikhonto emibini ebiphuma apha. So ndakhanyisela le mikhonto uba ndifike ndiyifake ephayana eyadini egeyithini enye then enye emnyango. So ndithi kuba ndingena chance ke ndigoduke nayo le mikhonto ndiye ekhaya kuba bekuvaliwe ndiye ezilalini. Xa sifika phaa ifike sihlale nge-4 kaJanuwari kungene izulu, sihlele endlini kungene izulu lifike lisibethe, phofu lafike lakhetha labetha abanye labayeka. Nam ke ndandingomnye wabo bantu lababethayo nabantwana bam bobabini. Lafike lasibetha then laphuma lahamba. Then ndibuye ke ngoku ndikuba ndizophangela nge-9 ndifike ndiyifake le mikhonto ke phayana eyadini yam ke ngoku. NgoLwesibini lo wale veki iphelileyo ndithe ekseni xa ndivuka ndabona into engathi sisandla ilapha phambi kwendlu ijijelwe ngentambo inento engathi ibhotile lapha ngaphakathi kuyo. Le nto ngathi linyawo lenkukhu intoni le? Sithe masiyicheka ngathi inyawo likaCamu. Linyawo likaCamu? Yebo kuhle mlande, inyawo likaCamu. Ngicela siye kodata. Bake basho tata, bafo tata. Bake basho hayi. Lilo linyalo likaCamu. LelikaCamu. Lilo tata. Izulelehle. Walibamba mntasekhaya singalikhupha ngokusheshsha. Ewe mlandeli iyalibanjwa yisister yam, khange libanjwe ndim. Uye walibamba walifake elentukeni entweni then ndabe sendisiza nalo. Ulibambe nini ngoLwesibini? NgoLwesibini mlandeli. NgoLwesibini. Uyiva mntasekhaya lento? Hayi mntasekhaya njengoba sowubambile lo mlingo hayi masibheke izinto uba ziyoqhubeleka kube njani na ngokwesimo ekhaya. Uwabonile